Сӑмах таса тивлет, вӑл тарӑн сурана сиплет. Сӑмах ҫеҫ мар-тӑр сыватма ун хатӗр яланах эмел. Вӑхӑт килсессӗн йӑпатма вӑл тупатех чи тӗрӗс мел. Аван-и хисеплӗ ентешсемпе йӑхташсем. Ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмӗ сирӗн чунӑра ӑшӑтма, кӑмӑла ҫӗклеме ҫитрӗ. Апла ку эрнере тӳпере ҫитнӗ саламсем патне куҫар. Хаклӑ атте-анне, ырӑ тус-тӑван, шанчӑклӑ юлташ, юратнӑ савнӑ мӑшӑр ҫумра пулнинчен пахи нимӗн те ҫук пулӗ. Пурнӑҫри кирек епле йывӑрлӑхра та пӗр-пӗрне ӑнланса, пулӑшса пынине мӗн ҫиттӗр. Ӑшӑ сӑмах парса йӑпатни темле эмелтен те паха. Юратнӑ та хаклӑ мӑшӑр, атте, ывӑл, шӑллӑм, тете, кӗрӳ, йысна, кум, кӳршӗ, Елчӗк районӗнчи Исемпел ялӗнче пурӑнакан Сергей Вениаминович Чермаков пирӗн ҫумра пулнӑран чун-чӗре хаваслӑхпа тулать. Ҫакӑншӑнах мӗнпур ӑшӑ туйӑма, юратӑва сана хисеплӗ ҫыннӑма парнелес килет. Эпир ӑна сумлӑ та чыслӑ 50 ҫулхи юбилейпе чунтан саламласшӑн. Сергей Вениаминович салтакран таврӑнсан ашшӗн тивлечӗпе Победа колхозра сӗт турттаракан машинӑпа ӗҫлеме пуҫланӑ. Унтан вара ял хуҫалӑхӗнчен сӗт пуҫтарнӑ. Пӗр кану кунӗсӗр чунне парса тӑрӑшнӑ ҫамрӑк. Кӳршӗ ял хӗрӗпе мӑшӑрланса ҫемье ҫавӑрнӑ. Виҫӗ ача ҫитӗнтереҫҫӗ вӗсем. Исемпел ялӗнче аслӑ хӗрӗ вӑтам пӗлӳ илсе Шупашкарта медицина сестрине вӗренсе тухса халӗ тӗп хулара ӗҫлет. Михаил ывӑлӗ халӗ тӑван ҫӗршыва хӳтӗлет. Ҫитес вӑхӑтра тӑван киле таврӑнса ҫитӗ. Ҫемье ӑна чӑтӑмсӑррӑн кӗтет. Кирилл кӗҫӗн ывӑлӗ ҫиччӗмӗш класра вӗренет. 74 ҫулхи Надежда Ивановна ывӑлӗн ҫемйипе пурӑнать. Сӑмах май, Сергей Вениаминовичпа Надежда Владимировна пӗрлешнӗренпе авӑн уйӑхӗн 19-мӗшӗнче 22 ҫул ҫитрӗ. Илемлӗ мӑшӑра чунтан саламлатпӑр. Чермаковсем кирек хӑҫан та килен-каяна, тӑван-пӗлӗше хапӑл туса ӑшӑ йӑл-кулӑпа тулли сӗтелпе кӗтсе илеҫҫӗ. Хисеплӗ мӑшӑрӑм, аттеҫӗм, эпир сана малашнехи пурнӑҫра нихӑҫан хавшами ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми вӑй-хал сунатпӑр. Санӑн ырӑ кӑмӑлу, ӑшӑ куллу, иксӗлми ӗҫченлӗхӳ пире пулӑшса пырать. Ирне-ҫӗрне пӗлмесӗр ырми-канми пирӗншӗн тӑрӑшнине туйсах тӑратпӑр. Ҫакӑ пире кулленех ҫирӗп вӑй-хӑват парса тӑрать. Аллу сан чунталтӑн, кӑмӑлу сар ҫу пекех. Ӗҫӳпе тӗлӗнтеретӗн, мухтанатпӑр ҫемйипех. Пурӑнсам ӗмӗр сывӑ, пире тӗрек ҫунат парса. Каламалли сӑмах питӗ нумай. Ҫывӑх ҫыннӑмӑра пурте хисеплетпӗр, юрататпӑр. Ырӑ сунса амӑшӗ, мӑшӑрӗ, ачисем, анийӗшӗпе хунӗшӗ, аппӑшӗ ҫемйипе йӑмӑкӗ, Столяровсем, Мясниковсем, Скрипкинсем, Маловсем, кӳршисем, ҫывӑх тӑванӗсем, кумӑшсем, юлташӗсем Васильевсем, Федоровсем, Сергеевсем тата пур ял-йыш. Ирте каҫ, ирте каҫ, ман ҫине вӗсем пӑхаҫ. Куҫӗсем, куҫӗсем, чи ырри, чи ӑшшисем. Вӗсенче хурлӑх ҫук, вӗсенче ман тунсӑх ҫук. Пӗр санапа ҫеҫ пула эп телейлӗ пурӑнӑҫра. Эс ҫунсан-и мана турпана пирӗшти, эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Пӗр тура, пӗр ӑна саншӑн тавман тумалла. Йывӑра, ҫӑмӑла эс ялан пайлан манпа. Юрату ман чунра, савнӑ ҫын ялан ҫумра. Пӗр санапа, пӗр санапа, ӗмӗр вӗҫӗччен санапа. Эс ҫунсан-и мана турпана пирӗшти, эс манӑн пурнӑҫа. ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Эс ҫунсани мана турбана пирӗшти. Эс ман пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Эс ҫунсани мана турбана пирӗшти. Эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Ҫӑлтӑр пек ҫутӑ ҫыннӑм анне, ҫук санран лайӑххи тӗнчере. Сывлӑм пек таса чун хавалне пурнӑҫна парнелетӗн пире. Эй, аннеҫӗм, пӗртен-пӗр анне, яланах эс ҫӗклен чӗрене. Тайма пуҫӑм сана, тайма пуҫӑм. Элӗк районӗнчи Шӗмшеш ялӗнче пурӑнакан юратнӑ мӑшӑра, аннене, асаннене тата кукамая Ольга Георгиевна Мартыновӑна авӑн уйӑхӗн 19-мӗшӗнче 70 ҫул тултарнӑ ятпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Юратнӑран та юратнӑ ҫыннӑмӑра нумай-нумай ҫул пурӑнма таса сывлӑх, тулли телей сунатпӑр. Ӗмӗр сукмакӗ сан яланах таса та ҫутӑ пултӑр. Малашне те тӑван килӗшне упрама Турӑ иксӗлми вӑй-хал патӑр. Ольга Георгиевна ӗмӗр тӑршшӗпе ялти больницӑра фельдшерта тӑрӑшнӑ. Фельдшер ӗҫӗ пирки ҫӑмӑл тесе калама май ҫук. Тул ҫутӑлать-и, сӗм ҫӗрле-и, чирлисене пӗрремӗш пулӑшу памаллах. Виҫӗ ачине мӑшӑрӗпе Авель Ивановичпа тӗрӗслӗхпе ӗҫе вӗрентсе, ырлӑхра ҫитӗнтерсе, пӗлӳ парса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратрӗҫ. Халӗ пилӗк мӑнукпа киленеҫҫӗ. Ольга Георгиевна тӗлӗнмелле пысӑк чӗреллӗ ҫын. Чӑваш хӗрарӑмӗн мӗнпур ырӑ енӗсене ӗмӗр тӑршшӗпе упраса пурӑнать. Ырми-канми ачисемшӗн тӑрӑшать. Юратнӑ та хаклӑ ҫыннӑм, эсӗ пирӗн чун тӗрекӗ, хумсӑр ҫыран хӗрри. Эпир сана яланах чунпа ҫамрӑк пулма сунатпӑр, кӑмӑлпа пуян пулма сӗнетпӗр. Сывлӑху яланах ҫирӗп пултӑр, ӗмӗтсем пурнӑҫланса пыччӑр. Эсӗ яланах пирӗн савӑнӑҫа пӗрле пайлатӑн, хурлӑха сирсе яма пӗлетӗн. Эсӗ пирӗн хӗвел, пирӗн пурнӑҫ ҫӑлкуҫӗ. Чунтан юратса, ӑшшӑн ыталаса салам ҫитерекенсем Оксанӑпа Алена хӗрӗсем, Александрпа Эдуард кӗрӗвӗсем, Георгий ывӑлӗпе Алена кинӗ, Павел, Даниил, Максим, Татьяна, Дашенька мӑнукӗсем. Пахчара ҫуркунне каҫхине каҫӑхса пилеш ҫинче юр юрлаҫҫӗ пилеш кайӑксем. Шӑплӑха сас ҫурса таврана янратса мана валли тен юрлаҫҫӗ илемлӗ. Пахчара ҫуркунне каҫхине каҫӑхса ытла тӑсса ан юрлар та пилеш кайӑксем шӑплана сас ҫурса таврана янратса чуна уҫса ман кӑмӑла илемле юрӑсем пилеш ҫинче пилеш кайӑксем ман чуна сиссе юрлаҫҫӗ шывсем аякран ҫула тухнӑ пуль ачамсем килне амӑш патне тӗпренчӗксем аякран ҫула тухнӑ пуль ачамсем килне амӑш патне тӗпренчӗксем аякран ҫула тухнӑ пуль ачамсем килне амӑш патне тӗпренчӗксем. Эпир ҫак тӗнчере хаклӑ мӑшӑр, юратнӑ анне, ҫепӗҫ чунлӑ кукамай, ытарайми асанне пуррипе телейлӗ. Пирӗн хаклӑ ҫын Вӑрмар районӗнчи Тикаш ялӗнче пурӑнать. Авӑн уйӑхӗн 19-мӗшӗнче Римма Алексеевна Ручкова 81 ҫулхи ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать. Пурнӑҫ ҫулӗ такӑр пулман пирӗн аннен. Виҫӗ ҫултах ашшӗ вӑрҫӑра хыпарсӑр ҫухалнӑ. Мӗн пӗчӗкрен йывӑр ӗҫе кӳленме тивнӗ. Вӑрҫӑ ҫулӗсене аса илсен аннен халӗ те куҫӗ шывланать. Мӗнле-ши вӑл атте, мӗн тӗслӗ-ши тесе хурланать. Нимӗнле йывӑрлӑха пӑхмасӑр анне Тӗрлемес хулинче бухгалтера вӗренсе тухать. Мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухичченех Текешевский совхозра вӑй хурать. Ӗҫ ветеранӗ хисеплӗ ята тивӗҫлӗ пулать. 1966 ҫулта хамӑр ял каччипе Василий Петрович Ручковпа ҫирӗп ҫемье ҫавӑраҫҫӗ. Икӗ хӗрпе пӗр ывӑл кун ҫути парнелеҫҫӗ. Татьяна Мускав хулинче медицина ӗҫченӗ, Юра прокуратурӑра вӑй хурать, полковник, Наташа педагог шкулта ӗҫлет. Пирӗн анне ҫулне кура мар вашават та хастар. Кирек епле ӗҫе те ӑста пурнӑҫлать. Паянхи кун та пӗрре те ахаль лармасть. Аттепе иккӗшӗ выльӑх-чӗрлӗх усраҫҫӗ. Пахчара тем тӗрлӗ ҫимӗҫ ӳстереҫҫӗ. Юратнӑ аннеҫӗм, пире ӑс панӑшӑн, ҫын тунӑшӑн тав тӑватпӑр. Пирӗн ӗмӗтсене пурнӑҫа кӗртме пулӑшнӑшӑн, кирлӗ чух хаклӑ сӗнӳсем панӑшӑн, йывӑр вӑхӑтра юнашар пулнӑшӑн, пурнӑҫра ҫӗнӗ ӗҫсем тума хавхалантарнӑшӑн тайма пуҫ. Юратнӑ аннеҫӗм, сана эпир хурҫӑран та ҫирӗп сывлӑх, ҫутӑ та вӑрӑм кун-ҫул, канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Ачусенчен, мӑнукусенчен пархатар курса пурӑнмалла пултӑр. Сана эпир юрататпӑр, санпа мухтанатпӑр, эс пурришӗн савӑнатпӑр. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, икӗ хӗрӗпе кӗрӗвӗ, ывӑлӗпе кинӗ тата мӑнукӗсем. Эп калатӑп аннене, ан кулян анне, пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ Тур пулӑшнипе. Ах, мӗнле тӗнче илемлӗ эсӗ пуррипе, сан хитре сӑнна упрасчӗ манӑн ӗмӗрех. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ. Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвелӗм. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Эс пире ялан калатӑн, пурӑнӑр чунпа. Ҫынпа ҫын пек пулӑр тетӗн, ял кӑна пулса. Юратса телей сунатӑн эс пире ялан. Ывӑнми эс пил паратӑн мӗн пур кӑмӑлтан. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ. Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвелӗм. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннесене савса. Альбина. Хӑйӗн амӑшне илемлӗ чечек ҫыххи. Тата пуҫ анне ҫуратса ӳстернишӗн, кун-ҫул панишӗн, ӑс панишӗн. Эп калатӑп аннене, марне ҫума, ас илер санпа пӗрле юратнӑ юрруна. Янратар чуна уҫса пурнӑҫ юррине, пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ, ан кулян, анне. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан, ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ, аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвелӗм. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан, ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан, ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Эп калатӑп аннене, эп калатӑп аннене, эп калатӑп аннене, ан кулян, анне. Кашни ача-пӑчашӑнах ашшӗ-амӑшӗ чи пахи те чи юратни. Ҫавӑн пек пулмалла та. Пирӗн атте те, Матьянов Геннадий Афанасьевич, мухтава, хисепе тивӗҫлипех тивӗҫлӗ тесе ҫирӗппӗнех калама пултаратпӑр. Вӑл Элӗк районӗнчи Кӗҫӗн Тӑван ялӗнче 1930 ҫулхи авӑн уйӑхӗн 19-мӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Ҫемьере улттӑн ӳснӗ, виҫӗ хӗр, виҫӗ ывӑл. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫлансанах ашшӗне вӑрҫа илсе кайнӑ. Темиҫе уйӑхранах ашшӗ ҫухални ҫинчен пӗлтерекен хут килнӗ. Ултӑ ача ашшӗсӗр тӑрса юлнӑ. Ун чухне пирӗн атте 11 ҫулта кӑна пулнӑ. Атте ача чухнехи выҫӑллӑ-тутӑллӑ, тӑхӑннӑ-тӑхӑнман, ҫывӑрнӑ-ҫывӑрман пурнӑҫа час-часах куҫҫуль витӗр аса илет. Килти ывӑлсенчен чи асли пулнӑран пӗтӗм арҫын ӗҫӗ ун ҫине тиенет. Килти хуҫалӑхра кӑна мар, колхоз ӗҫӗнче те ӑна вӑйпитти арҫын ӗҫлемелле ӗҫсене шанса параҫҫӗ. Унӑн тимлӗхне, пултарулӑхне, пӗтӗм чунтан ӗҫе парӑннине кура салтака кайичченех бригадира лартаҫҫӗ. Икӗ ҫул Грузире хӗсметре тӑнӑ хыҫҫӑн яла таврӑнсан бригадир ӗҫне малалла тӑсать. Элӗк районӗнчи Свердлов ячӗллӗ хуҫалӑхра 44 ҫул тӑрӑшать. Вӑл вӑхӑтра ӑна тӗрлӗ хисеп хучӗпе, грамотӑсемпе, дипломсемпе, медальсемпе, Хӗрлӗ ӗҫ ялавӗ орденпа наградӑлаҫҫӗ. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑхӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫчен ята параҫҫӗ. Ӗҫ ӑна илем кӳрет пулин те пурнӑҫ ӗҫпе кӑна тытӑнса тӑраймӗ. Пирӗн атте салтакран килсенех Улька ятлӑ хӗрпе ҫемье ҫавӑрать. Вӗсем пӗр хӗре Веркӑна кун ҫути парнелеҫҫӗ. Пӗрле 25 ҫул пурӑннӑ хыҫҫӑн Улька сарӑмсӑр чире кайса вилет. Хӗрарӑмсӑр килӗшсе ҫуккине ӑнланса атте Мари ятлӑ хӗре хӑйӗн мӑшӑрӗ пулма сӗнет. Вӗсем ывӑл тупаҫҫӗ, Вова ят параҫҫӗ. Верка хӗрӗ ака уйӑхӗнче 65 ҫул тутарчӗ. Унӑн тӑватӑ ача, пурте мӑшӑрлӑ, ача-пӑчаллӑ. Вова ҫемйипе Шупашкарта пурӑнать. Туслӑ ҫемьере икӗ хӗр ӳсеҫҫӗ. Кӑҫал июньте анне те, Мария Степановна, 85 ҫул тутарчӗ. Аттепе аннен ҫулӗсем пур пулин те сурӑхсем чӑх-чӗп усраҫҫӗ. Хисеплӗ те юратнӑ аттене, асаттене, кукаҫине, хаклӑ тӑвана сумлӑ 90 ҫулхи юбилейпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Сар хӗвел ӑшшипе нумай ҫул савӑнса, ачусемпе мӑнукусен тата кӗҫӗн мӑнукусен хисепне туйса пурӑнма ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Чунупа яланах ҫамрӑк пул, чир-чӗр мӗнне нихӑҫан та ан пӗл. Пире савӑнтарса нумай ҫул пурӑн. Эпир сана юратни мала хавхаланса пурӑнма вӑй-хал патӑр. Хӗвел пек чуна ӑшӑтса тӑнишӗн, уйӑх пек ҫула ҫутатса пынишӗн, халӑха юрӑхлӑ пулма, пурнӑҫра хамӑрӑн вырӑна тупма пулӑшнишӗн, хӑвӑн тӗслӗхӳпе пире ырӑ, чӑтӑмлӑ пулма вӗрентнишӗн ҫӗре ҫити пуҫа таятпӑр. Кирлӗ самантра юнашар пулайманшӑн каҫару ыйтатпӑр. Салампа Вова ывӑлӗ, Вера хӗрӗ, кинӗ, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем тата ҫывӑх тӑванӗсем. Ҫак самантпа усӑ курса мӑшӑрне Мария Степановнӑна та тата хӗрне Вера Геннадьевнӑна иртсе кайнӑ юбилейсемпе саламлатпӑр. Пулса шывӗ куҫ пек тӑрӑ, витре те пек курӑнать. Кунӗ пулчӗ питӗ шӑрӑх, сивӗ шывшӑн ӑш ҫунать. Кунӗ пулчӗ питӗ шӑрӑх, сивӗ шывшӑн ӑш ҫунать. Бригадир иртсе пыратчӗ, таврӑнатчӗ уй-хиртен. Чӑтаймарӗ ҫамрӑк каччӑ шыв ытмасӑр сар хӗртен. Чӑтаймарӗ ҫамрӑк каччӑ шыв ытмасӑр сар хӗртен. Ӗҫре качча тӑранаймарӗ, хӗрӗ ӑшшӑн пӑхнӑран. Ҫак кунтан-ҫке хӗр сӑнарӗ тухаймарӗ асӑмран. Ҫак кунтан-ҫке хӗр сӑнарӗ тухаймарӗ асӑмран. Бригадир. Ҫамрӑк каччӑ. Бригадир. Ҫамрӑк каччӑ. Бригадир. Ҫамрӑк каччӑ. Прекрати. Пулса шывӗ куҫ пек тӑрӑ, витре те курӑнать. Кунӗ пулчӗ питӗ шӑрӑх, сивӗ шывшӑн ӑш ҫунать. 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 Сар хӗвел пек ӑшӑ салам яратпӑр пурин патне те. Эпир ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑма лайӑх хыпарпа васкатпӑр. Паянхи илемлӗ кун Пенза тӑрӑхӗнчи Неверкино районӗнчи Илешкел ялӗнче ҫут тӗнчене килнӗ, халӗ Кукӑр ялӗнче пурӑнакан пӑрчӑкан пек йӑрӑ, кӑйкӑр пек мӑнаҫлӑ аннемӗре, кукамая, асаннене Александра Андреевна Гурезиновӑна, хӗр чухнехи хушамачӗ Мальчиковӑна, 70 ҫул тутарнӑ ятпа кӑмӑлтан тухакан ӑшӑ сӑмахсемпе хӗрӳллӗн саламлатпӑр. Ытам тулли телейпе вӗҫӗмсӗр савӑнӑҫ сунатпӑр. 18 ҫула ҫитсен кӳршӗ ял каччипе Михаил Егорович Грузиновпа ҫирӗп ҫемье чӑмӑртаса виҫӗ ача, икӗ хӗрпе пӗр ывӑл ҫуратса ӳстернӗ вӗсем. 52 ҫул килӗштерсе пӗр-пӗрне ӑнланса пурӑнаҫҫӗ. Александра Андреевна ӗмӗр тӑршшӗпе туслӑх хуҫалӑхра доярка пулса тӑрӑшнӑ. Тӑван хуҫалӑх аталанӑвӗшӗн ырми-канми вӑй хунӑ. Хаклӑ та юратнӑ аннемӗре, асанне-кукамая пӗлтерӗшлӗ уявпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Лӑпкӑ пурнӑҫпа пурӑнса та курман эсӗ. Ир-ирех ӗҫе васканӑ, кунӗпех ура ҫинче ларса канмасӑр ӗҫленӗ. Ҫемйишӗн, ачусемшӗн тӑрӑшнӑ. Эпир сана пур ырлӑхшӑн тав сӑмахӗ каласшӑн. Эсӗ пирӗншӗн ҫак пурнӑҫра яланах ҫирӗп тӗрев пулнӑ, пулатӑн та. Эс вӗрентсе каланӑ сӑмахсене эпир яланах ӑша хывса пурӑнатпӑр. Аттепе пӗрле пире ӳстерсе ура ҫине тӑратнӑшӑн ҫӗре ҫити пуҫ тайса тав тӑватпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, тапса тӑракан вӑй-хӑват, ҫутӑ телей, ҫемьере килӗшӳпе лӑпкӑлӑх, шанчӑклӑх, вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Вӑрӑм пултӑр кун-ҫулу. Сӑнран ан кайтӑр йӑл-куллу. Санӑн пултӑр пурнӑҫра ялан юратнӑ мӑшӑру калаҫма, ачусем вӗрентсе ӑс пама, кинӗпе кӗрӳсем савӑнса пурӑнма, мӑнуксем ватлӑхра йӑпанма. Тулӑх пурнӑҫ, вӑрӑм ӗмӗр, ҫутӑ телей сунатпӑр сана. Ӑшшӑн ыталаса саламлаканӗсем, ачисемпе мӑнукӗсем, тӑванӗсем. Ҫӗр ӗмӗрне киличченех йывӑрлӑхран хӳтӗлесе кӗтсе илмешкӗн пепкене анать пирӗшти вӗҫсе. Кунта-кунта ҫак самантра шӑплӑх тӑрать хумхантарса. Пӗр пӗчӗк ҫеҫ пепке сасси сирет ҫак вӑрттӑн шӑплӑха. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Пехил парса, пуҫран шӑлса, ҫӳлти Турра тавлӑх сунса, тин ҫеҫ ҫуралнӑ ачине амӑш тытать кӑкӑр ҫумне. Тӗрлӗ саспа тӗнче юрлать, юратупа кил-йыш тулать. Ӑна ҫавах вӑл ҫывӑрать, ӳссе чупма вӑй-хал пухать. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Ҫӗр ҫинчи пӗтӗм япалана аннен чӗрин ӑшши ҫутатать. Эпир пурӑнакан ҫурта та, сӗтел ҫинчи ҫӑкӑра та, суйласа илнӗ пурнӑҫ ҫулне те. Пиртен кашниех хӑйӗн амӑшне ырми-канми ӗҫченлӗхӗшӗн, ачисемшӗн хыпкаланса ҫӗрӗ-ҫӗрӗпе ҫывӑрмасӑр ирттернӗ каҫсемшӗн, хамӑра чунтан юратнӑшӑн чӗререн тав тӑвать. Ҫав юрату пирӗн пурнӑҫа пуянлатать, пире татах та телейлӗрех тӑвать. Ырӑ чунлӑ аннене, кукамая, кӑмӑлӗпе ҫивӗч те пултаруллӑ тӑванӑмӑра Тӑвай районӗнчи Ҫӗнӗ Пуянкасси ялӗнче пурӑнакан Галина Семеновна Никоновӑна 80 ҫулхи юбилейпе чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Ялти шкултан вӗренсе тухсан вӑрманта каснӑ, стройкӑра та ӗҫленӗ вӑл. Шупашкарта коопераци техникумӗнче пӗлӳ пухнӑ хыҫҫӑн ялти Социализм совхозра 25 ҫул бухгалтерта тӑрӑшнӑ. Ҫав вӑхӑтра хӑмла пахчинче чӗкӗнтӗр туса илнӗ ҫӗрте вӑй хунӑ. Выльӑх-чӗрлӗх нумай усранӑ. Халӗ те ахаль лармасть Галина Семеновна. Сурӑхсем ӗрчетет, кайӑк-кӗшӗк усрать. Анне тӑрӑшнипе эпир, ачисем, тивӗҫлӗ пӗлӳ илсе ура ҫине тӑтӑмӑр. Ҫакӑншӑнах хаклӑ ҫыннӑмӑр ҫӗре ҫити пуҫ тайса тав тӑватпӑр. Эпир сана юрататпӑр, санпа мухтанатпӑр. Анне чи ҫемҫе те кирлӗ сӑмах. Вӑл пире кун ҫути парнеленӗ, телейлӗ ҫул ҫине тӑратса ҫитӗнтернӗ, пурнӑҫра хамӑр вырӑна тупма пулӑшнӑ. Чи хаклӑ ҫыннӑмӑр, эпир сана уявпа саламлатпӑр, ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Ачусемпе, мӑнукусемпе, кӗҫӗн мӑнукусемпе савӑнса кӑна пурӑнмалла пултӑр. Килӗшӗ нихӑҫан та ан чактӑр. Эпир, ачусем, яланах сан пата килсе ҫӳрӗпӗр, сана пулӑшса тӑрӑпӑр. Кӑмӑлтан, чунтан саламласа илемлӗ юрӑ парнелетпӗр. Чун юратнӑ хаклӑ ырӑ ҫыннӑм, эсӗ пирӗшти пекех таса. Сад пахчинчи сарӑ кайӑк манӑн пурӑн ӗмӗрех телей курса. Сад пахчинчи сарӑ кайӑк манӑн пурӑн ӗмӗрех телей курса. Эсӗ ҫамрӑклӑх хӗвелӗ, иксӗлми телей ҫути, эсӗ юрату хӗлхемӗ, чи пылак ҫырла тути. Эсӗ ҫамрӑклӑх хӗвелӗ, иксӗлми телей ҫути, эсӗ юрату хӗлхемӗ, чи пылак ҫырла тути. Ҫепӗҫ сасӑ юхрӗ, шӑнкӑр, шӑнкӑр, тыткӑнларӗ илӗртсе чуна. Кам чӑтса тӑрать-ши савӑнмасӑр, пур тӑван та юратать сана. Кам чӑтса тӑрать-ши савӑнмасӑр, пур тӑван та юратать сана. Эсӗ ҫамрӑклӑх хӗвелӗ, иксӗлми телей ҫути, эсӗ юрату хӗлхемӗ, чи пылак ҫырла тути. Эсӗ ҫамрӑклӑх хӗвелӗ, иксӗлми телей ҫути, эсӗ юрату хӗлхемӗ, чи пылак ҫырла тути. Сар хӗвел пек йӑлтӑр, йӑлтӑр кула, юрласа тӑма хистет пире. Эсӗ ылтӑн кӗмӗл тенӗ те хаклӑ, ҫакӑ тӗнчере пӗртен пӗрре. Эсӗ ылтӑн кӗмӗл тенӗ те хаклӑ, ҫакӑ тӗнчере пӗртен пӗрре. Эсӗ ҫамрӑклӑх хӗвелӗ, иксӗлми телей ҫути, эсӗ юрату хӗлхемӗ, чи пылак ҫырла тути. Эсӗ ҫамрӑклӑх хӗвелӗ, иксӗлми телей ҫути, эсӗ юрату хӗлхемӗ, чи пылак ҫырла тути. Эсӗ ҫамрӑклӑх хӗвелӗ, иксӗлми телей ҫути, эсӗ юрату хӗлхемӗ, чи пылак ҫырла тути. Анне, чи ҫывӑх та хаклӑ ҫын. Вӑл пире чӗре айӗнче 9 уйӑх йӑтса ҫӳрет. Ҫын тӑвассишӗн ырми-канми тӑрӑшать. Мӗн пӗчӗкренех хӑйӗн ӑшшине, юратӑвне пире парса ӳстерет. Тӗрӗс ҫул ҫине тӑратма ӑнтӑлать, йывӑрлӑхра пулӑшать. Эпир паянхи савӑк кун тӗнчери чи хаклӑ ҫыннӑмӑра, Комсомольски районӗнчи Асанкасси ялӗнчи ҫут тӗнчене килнӗ, унтах пурӑнакан Лидия Михайловна Ивановӑна 70 ҫулхи юбилейпе саламлатпӑр. Вӑл 1950 ҫулхи авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Мӗн пӗчӗкрен ӗҫ тӗлне пӗлсе ӳснӗ. Нумай ҫул дояркӑра тӑрӑшнӑ, хӑмла плантацинче те ӗҫленӗ. Аттепе анне ҫемье ҫавӑрса пилӗк ача, пӗр хӗрпе тӑватӑ ывӑл ҫуратса ӳстерсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Шел те, атте ҫичӗ ҫул каялла пиртен ӗмӗрлӗхех уйрӑлса кайрӗ. Унӑн ҫутӑ сӑнарне эпир асрах усратпӑр. Хӗрӗпе виҫӗ ывӑлӗ хӑйсен ҫемйисемпе ялта, кӗҫӗн ывӑлӗ хӑйсен ҫемйисемпе Комсомольски салинче тӗпленсе пурӑнаҫҫӗ. Анне вӑтам ывӑлӗн ҫемйипе пурӑнать. Хуҫалӑх тытса пыма, ачисене пулӑшма ӗлкӗрет. Кӳршӗ-аршӑсем те ун патне пырсах ҫӳреҫҫӗ. Вӑл пурне те ырӑ сӑмахпа, кирлӗ сӗнӳпе пулӑшма тӑрӑшать. Пире те, ачисене, яланах ҫынна пулӑшма пӗчӗкрен вӗрентрӗ. Анне аллинче кирек мӗнле ӗҫ те ӑнӑҫать. Кукӑлӗ чи тутли, яшки чи техӗмли. Вӑл ӗҫ ветеранӗ хисеплӗ ята тивӗҫнӗ. Эпир, тӗпренчӗкӗсем, пурте ҫемьелентӗмӗр ӗнтӗ. Ҫапах та анне патне тӑтӑшах ҫитме тӑрӑшатпӑр. Вӑл пире яланах кӗтет, чӳречерен ҫул ҫине тинкерет. Ҫапла вӑл пире ҫеҫ мар, мӑнукӗсене те, кӗҫӗн мӑнукӗсене те йыхӑрать. 15 мӑнукӗ, пӗр кӗҫӗн мӑнукӗ асламӑшӗпе кукамӑшне питӗ юратаҫҫӗ. Эпир пурте пӗрле пуҫтарӑнсан анне чӗри ҫав тери хӗпӗртет. Ҫӗр ҫинчи пур ырлӑхшӑн аннемӗре тав тӑватпӑр, ун умӗнче пуҫӑма таятпӑр. Пӗр кун сиктермесӗр сар хӗвел айӗнче таса сывлӑхпа нумай-нумай ҫул пурӑнсам. Эпир сана юратса юрӑ парнелетпӗр теҫҫӗ хӗрӗпе кӗрӗвӗ, тӑватӑ ывӑлӗпе тӑватӑ кинӗ, 15 мӑнукӗпе пӗр кӗҫӗн мӑнукӗ. Ҫеҫен тӑрӑхӗ путрӑм, ҫуркӑлканлӑ тинӗсре. Сан валли чечек татрӑм, ҫӑтмахри пек ӑшнере. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Атӑл хӗррипе путрӑм, куртӑм акӑш вӑйне. Пӗр минтерлӗх мамӑк пухрӑм, йышӑн хаклӑ парнене. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Пурнӑҫ ҫулӗпе путрӑм, ҫулӗ вӑрӑм пӗччене. Чупрӑм санпа тӑсрӑм, илчӗ чӗрем уҫҫине. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Ҫеҫен хир тӑрӑхӗ путрӑм, ҫуркӑлканлӑ тинӗсре. Сан валли чечек татрӑм, ҫӑтмахри пек ӑшнере. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Ан. Сӑмах кашни ҫынра ӑшӑ туйӑм ҫуратать. Вӑл пире пурнӑҫ парнеленӗ, ҫут тӗнчепе паллаштарнӑ. Унӑн чӗре ӑшши пире пурнӑҫ тӑршшӗпе вӑй-хал парса тӑрать. Чи йывӑр самантсенче эпир анне хӳттине шыратпӑр. Вӑл пире кирлӗ сӑмахсем тупса лӑплантарма тӑрӑшать, телей туйӑмне парнелет. Анне пирӗн пурнӑҫра хӗвелпе пӗртан ҫутӑ, илем, ӑшӑ кӗртет. Анне пуррисем ҫак ҫутӑ тӗнчере чи телейлисем. Эпир те хамӑра телейлӗ тесе шутлатпӑр. Мӗншӗн тесен пирӗн те хаклӑ та юратнӑ ҫыннӑм анне пур. Пирӗн аннене Трофимова Любовь Архиповна тесе чӗнеҫҫӗ. Вӑл 1950-мӗш ҫулта авӑн уйӑхӗн 17-мӗшӗнче Комсомольски районӗнчи Тури Тимӗрчкасси ялӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Ялта сакӑр ҫул вӗреннӗ хыҫҫӑн тата икӗ ҫул Аслӑ Чурачӑкри шкулта пӗлӳ пухнӑ. Анне ашшӗсӗр ӳснӗ пирки малалла вӗренме кайма тӳр килмест. 1971 ҫулта вӑл ялти Виталий ятлӑ каччӑпа ҫемье ҫавӑрать. Пӗрлешнӗ хыҫҫӑн пысӑк та илемлӗ ҫурт лартнӑ. Виҫӗ хӗрпе икӗ ывӑл ҫуратса пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Шел пулин те, атте пилӗк ҫул каялла пиртен ӗмӗрлӗхех уйрӑлса кайрӗ. Ача чухне айван пулнӑ. Анне пач ҫывӑрмасӑрах пурӑнать пуль тесе шутлаттӑмӑр. Сӑлтавӗ пулнах ҫав. Эпир ирпе куҫа уҫнӑ-уҫман кил-ҫуртра тирпейлӗх, сӗтел ҫинче апат-ҫимӗҫ. Эпир ҫывӑрма выртнӑ чухне анне ал ӗҫ тӑвать. Анне мӗн тивӗҫлӗ канӑва кайичченех тӑван колхозра вӑй хунӑ. Ҫулталӑкра 365 кун пулсан аннен ӗҫ кӗнекинче хӑш-хӑш ҫул 400, 500 кунта лартнӑ. Икӗ пайран сахал илмен. Пӗр хушӑ сурӑх ферминче вӑй хунӑ. Сурӑх ҫум касассипе, путек йышӗпе мала тухса анне Мускаври халӑх хуҫалӑхӗсен ҫитӗнӗвӗсен куравӗнчен бронза медаль илме тивӗҫ пулнӑ. Анне паянхи кун та ӗҫсе лармасть. Выльӑх-чӗрлӗх, чӑх-чӗп усрать. Ҫак кунсенче пирӗн анне Трофимова Любовь Архиповна хӑйӗн 70 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Пире кун-ҫул парнелесе телейлӗ ҫитӗнтернӗ, халӑха юрӑхлӑ пулмашкӑн пилленӗ, пурнӑҫра хамӑр вырӑна тупма пулӑшнӑ юратнӑ аннемӗре ҫуралнӑ кунпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Пирӗншӗн яланах тӗрев пулнӑшӑн тав тӑватпӑр. Ачусемпе, мӑнукӗсемпе, кӗҫӗн мӑнукӗсемпе савӑнса пурӑнма ҫирӗп сывлӑх, канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Анне, аннемӗр, аннеҫӗмӗр. Сӑмахпа кӑна сан умри парӑма татма ҫук паллах. Ытарайми ҫыннӑмӑр, пуриншӗн те тав сана. Эпир санпа пӗр вӗҫӗмсӗр мухтанатпӑр. Эсӗ пире питӗ кирлӗ. Турӑ малашне те упратӑр сана. Саламлаканӗсем виҫӗ хӗрӗпе икӗ ывӑлӗ, кӗрӗвӗсемпе кинӗсем, вунӑ мӑнукӗ, икӗ кӗҫӗн мӑнукӗ, аппӑшӗ. Ҫумӑр ҫӑвать-и иртен каҫчен, хӗвел савать-и ачаш хӗлхем, мӗн пур ырри сан валли кӑна, ҫуралнӑ кун ячӗпе сана, ҫуралнӑ кун ячӗпе сана, телей сунатпӑр нумай ҫула, пӗрре пиллетӗр сыв пурӑнма, савӑнӑҫра та ӑнланура ҫуралнӑ кун ячӗпе сана, телей сунатпӑр нумай ҫула, пӗрре пиллетӗр сыв пурӑнма, савӑнӑҫра та. Илемлӗ сӑмах виҫемӗр пурӑнать. Ырӑ сӑмах ылтӑнран хаклӑ. Хаклӑ туссем, эсир те ҫывӑх ҫыннӑрсене уявпа саламлас пулсан, ик эрне маларах Чӑваш Ен наци телерадиокомпание ҫитӗр. Пирӗн адрес Шупашкар хули, Ленин проспекчӗ, 15-мӗш ҫурт. Ыйтса пӗлмелли телефон номерӗ 8 800 201 10 70. Тепӗр кӑларӑмччен сывпуллашса ырӑ-сывӑ пурӑнма сунатпӑр.